Haut geet et ëm alles. 4 Kandidaten, awer just zwee Tickete fir d'Finall vun Take Off, der Science Challenge Show. D'Halleffinall fillt sech nach ëmmer net wierklech realistesch un. Ech si kalm, vill méi kalm wéi normalerweis. All déi Kéiere virdrun, wou ee seet, jo et gëtt gräifbar, et gëtt gräifbar, et gëtt gräifbar, jo, mee lo geet et ëm vill. D'Halleffinall ass eescht, et ass vill Drock drop, du hues net eng zweet Chance dono am Duell. Lo sou no un der Finall ze stoen, ass iergendwéi surreal. Ech wëll schonn an d'Finall kommen, mee wat ech bis elo erlieft hunn, dat war méi wäert wéi dat wat een herno kritt. Et ass wierklech motivéierend, de ganze Parcours. Ech hat et net besonnesch einfach, mee ech hu mech duerch all Erausfuerderung geschlo. Wann et ee gëtt, dee mech geprägt huet, da géif ech soen de Loris. Ni hesitéiert an immens schnell am Informatiounen ophuelen. Do wëll ech och nach eng Kéier kuerz un d'Wierder vum Ella erënneren. Si sinn eis wierklech un d'Häerz gewuess. Dofir wielen ech Team Rout an den Duell. Et ass mer schwéier mer déi 10.000 lo schonn virzestellen. Déi sinn iergendwéi ganz no, mee nach ëmmer ganz wäit. Ech wëll onbedingt méi wäit komme wéi d'Ella, dat ass mer immens wichteg. Ech sinn ultra motivéiert an ech wäert mäin honnertprozentege Fokus drop setzen. Säit mer zu manner um Set sinn, gëtt et och méi roueg. Bon, de Loris ass nach do, dat heescht esou vill méi roueg gëtt et net. Et ass vill méi Spannung, wann erëm eppes bauen ass. Do ass de Pol ganz gutt dran. Esou schnell wéi méiglech maachen, weess ech, dass de Loris gutt do dran ass. Ech wëll kee vun deenen anere Kandidaten ënnerschätzen, mee ech mengen si ënnerschätze mech och e bëssen. De Pol sot eng Kéier am Duell, déi aner zwee nach guer net. Ass dat een Nodeel fir si? Ech géif keen ënnerschätzen. Mir sinn all heihinner komm mat engem Grond. Ech si ganz éierlech, ech géing mech e bësse schummen, géing ech haut erausfalen. 100% dru ginn, 1000% dru ginn, alles. Alles wat nëmme geet. Mäi Mindset fir haut, laachen, maachen an duerno schlofe goen. Ech maachen haut mäi Bescht, mir gesinn wat dat gëtt. 4 Kandidate musse lo nach eng Kéier iwwer sech erauswuessen. Nom éischten Challenge wäert awer nëmmen ee sech kënnen op d'Finall freeën a weider an der Course bleiwe fir d'Präisgeld vun 10.000 Euro. Fir déi aner 3 steet duerno nach alles op. Ech wëll op dëser Plaz awer eemol soen, dass dir alle 4 genial Kandidate sidd, déi en enorme Wee hannert sech hunn. An dir kënnt alleguerte richteg houfreg op iech sinn a mir mengen, dir hätt alle 4 eng Plaz an der Finall verdingt, ma mir hu leider just zwee Ticketen ze verginn. An ee vun den Ticketen gëtt et elo direkt am éischten Challenge. Dir huet 7 wäiss Polversubstanzen hannert iech stoen an déi sollt der elo korrekt identifizéieren. Dat heescht eis soen, Wat wat ass. Dir musst iech an d'Roll vun engem Chemiker eraversetzen an net schmaachen, mee just chemesch Analysen duerchféieren. Ech hu mer geduecht, flott, well ech mag ja Chimie. An dann hunn ech mer geduecht, schäiss, well d'Ella studéiert Chimie. Ech hu mech déi ganz Saison schonn drop gefreet, einfach eng Kéier bësse méi chemesch ze sinn. Ech si wierklech net frou, dass haut d'Thema Chimie ass. Do geet einfach nëmmen drëms, alles ze ginn. Amplaz sech iwwer d'Thema opzereegen. Zemools maachen ech am Moment immens vill Laboaarbecht a mengem Studium, wat mer halt natierlech och hei hëllefe kéint. Firwat hu mer et erausgesicht? Ma einfach well Chimie dat coolst ass. A lass et geet an 3, 2, 1, Take Off! Siwe wäiss Polversubstanze richteg identifizéieren, dat ass elo hir Aufgab. Dofir hu se 5 Tester, déi se kënnen duerchféieren an dës Tabell verréit hinnen, wéi eng Substanz bei wéi engem Test wéi reagéiert. Wien dat am séiersten hikritt, dee séchert sech deemno den éischten Ticket fir d'Finall. Komm mer fänken un mat Flamen. De Flamentest ass e relativ kloren Test, fannen ech, well du hues 3 verschidde Méiglechkeeten, déi kéinten do rauskommen. Waren der zwou déi schwaarz ginn? Zwou déi schmëlzen an 3 wou näischt geschitt. Ok, hei geschitt grad nach näischt. Ee Stoff ze huelen an all Tester ze maachen ass keng Optioun, et ass onnéideg. Kann een erausfannen wéi ee Stoff wat mécht ouni iwwerhaapt mol no un allen Tester ze maachen. Den Challenge u sech war net schwéier, mee wat do wierklech schwéier war, war wierklech deen deen am séierste mécht, gewënnt. Am Fong Saachen wou ech am Fong an den Dueller zumindest zimlech gutt war bis elo. Substanz 1 brennt net. 1 égale à sel ou craie. Op menger rietser Säit ass de Loris, ass mega séier. Op menger anerer Säit ass Ella, hat studéiert dat. Den Drock ass do. Ganz wichteg ass bei dësem Challenge net ze kontaminéieren, déi verschidde Substanze mateneen spuersam mat de Substanzen ëmzegoen, well mir hunn hinnen gesot, dir kritt just déi, dir kritt keng neier. An si mussen strategesch och e bëssen iwwerleeën, wéi maan ech elo meng Tester, fir datt ech esou séier wéi méiglech op d'Resultat kommen. Dat ass nach eng zousätzlech Komponent, déi een normalerweis net am Labo huet. Dat heescht, ënner Stress organiséiert a propper schaffen. Puh! Dee quokelt un. Si ça réagit avec l'acide. Hein? Ah, c'est du bicarbonate de soude. Geschitt hei eppes domat? Jo, dat schmëlzt. Dat heite schmëlzt. Dës Zocker oder Citric Acid. Drëtten, dat schmëlzt. Soll ee bësse propper schaffen. Mär hu verschidde Läffele fir alles, déi benotzen ech dann och. An och wa bësse Polver um Dësch läit, ass sou laang wéi breet. Jo, dat gëtt schwaarz. Dat ass Starch oder. Baking Powder, wat ass hei den Ënnerscheed? Bubbles mat Acid. Mir kréien déi en 3 a 5 Ënnerscheed mat enger Base. Dat do schmëlzt, melts, dat ass dann den aneren. Et richt no Karamell, dat doten ass Zocker, sécher. Ass 3, dat doten ass 5. Da muss ech déi zwee net weider testen. Also déi éischt déi ech opgeschriwwen hunn, war ech mer all 100 Prozent sécher, dass. Déi misste sinn. 2 a 7 nach net. Sucre c'est 5, c'est sûr. 5 c'est de la levure. Spruddelt, dat heescht Nummer eent spruddelt. Mir hunn eent a Kochsalz, zwee. 3 c'est de la levure. Sou onbekannte Substanzen z'identifizéieren, dat geschitt zum Beispill och op der Superdreckskëscht, ne, déi kréie jo andauernd sou onbekannt Substanzen oder d'Police, déi schmaache jo och net einfach, wann se do ee Säckelche mat wäissem Polver fannen, da schmaachen déi dat jo och net einfach, déi hu schonn déi richteg Tester dofir. Mir haten awer elo hei kee Kokain dobäi, wollt ech nach eng Kéier soen. Mee u sech sinn et awer esou Tester, wéi se am Labo maachen, fir ze erauszefannen, Ass et Kokain oder mat wat ass de Kokain gestreckt? Ach, dat gesäit ultra solid aus. An de 7? Sodium Carbonate. Oh Merde, hei ass nach eng Kéier eng kleng Verännerung. Dat heescht, dat kéint eent an dat kéint eent sinn. Dat ass dann zwee ass sécher eent an deen nächste muss ech nach eng Kéier maachen. Ech hu mer Bess dran. Ok, Bubbles. Devient noir. Déi Substanzen, déi si op den Dëscher hunn, huet jiddwereen doheem. Eng Base ass basically eigentlech just Bicarbonat am Waasser geléist. Acid ass Esseg an Waasser huet jiddwereen. An wäiss Substanze fënnt een am Schaf. Do huet een, do huet ee Miel, do huet een Zocker, do huet een Salz, also Bakpolver huet een. Dat heescht, maacht et doheem no, ass cool. Oder maacht et an der Klass no, well mir maachen och en extra Video op Youtube fir deen doten Challenge genau sou mat Schüler nozemaachen. Nach 3 Stéck, 3 Stéck, Nothing happens, nothing happens, nothing happens. Blasen keine Reaktion, blau, blau. Ok, dat heescht mir maachen dat mat Acid. Bicarbonat an Kräid si ganz no beieneen, dat heescht ech muss déi nämmlecht Tester duerchféieren an et waren déi zwee eenzeg déi mer bliwwe sinn. Jo ok, dat dote si Bubbles. Chalk, Bubbles, dat heescht eent. De Frédéric ass den éischten dee buzzert. Huet hien seng 7 Substanzen richteg identifizéiert? Een Ticket fir d'Finall oder 3 Minutte Strofzäit? Wat erwaart hien elo? Ech hun net riwwer gekuckt, dat heescht ech wees net wéi wäit si sin. Ech si sou no an de Fred dréckt dee blöde Brazzer do. Wonnert mech net, den Fred ass e ganz gudde Kandidat. Déi dote Kombinatioun, wéi se elo do steet, ass falsch. An domat hues du 3 Minutte Strofzäit, an där s de net méi buzzeren däerfs. 3 Minutten ass eng enorm laang Zäit. Ech falsch gemaach. Déi aner sinn och net fir näischt dohinner komm, wou se sinn. Ech ka rëm schaffen, also elo nach eng Kéier alles ginn. Zwou Substanzen huet hien matenee vertosch, d'Kräid an de Bicarbonat. Dat muss hien elo ënnerhalb vun den nächsten 3 Minutte Strofzäit erausfannen. Dann huet en nach eng Chance ze gewannen. Awer och nëmmen dann, wa keen anere Kandidat virdru buzzert an richteg äntwert. Wabbelt, dat heescht de 6. Seet eent hei. 7 ass net léislech. Nach zwee hei. De 7. Ech krut e Resultat eraus, ech drécken de Buzzer an duerno iwwerleeën ech réischt fir ze kontrolléieren. Mir feelt nach nëmmen een Test fir wierklech sécher ze sinn, dass ech net zwou matenee vermëschen. Ech hunn ee Buschtaf ze schreiwen nach an da kann ech buzzeren. Also ech hat mech hei schwéier gedoen, well ech hu Chimie wierklech net gären. Du hues se gären? Jo. An ech maan et och elo net spannend. Den Ticket fir d'Finall. Soll ech dat elo an de Grapp huelen, wierklech, oder ass dat real? Scho rëm knapp verluer an net grad knapp. Dono gesinn ech, ech hunn zwee Stoffer wou ech verwiesselt hat. Et ass och mega vill Gléck, also muss ee soen, de Pol huet mer an deene leschten zwee Deeg wierklech Faveure gemaach mat sengen Teamauswielen. Ech wäert mech net demotivéiere loossen, mir sinn zu 3 am nämmlechte Boot. Déi zwee Kandidaten lénks a riets vu mir, déi sinn allen zwee ganz, ganz, ganz gutt. Ech géing op mech wetten. Ech géif mech am meeschte freeë sou géint de Pol oder de Fred eng richteg spannend, gutt Finall ze man. D'Finall ass gräifbar no fir iech 3, hunn awer nach just ee leschten Ticket. Jo, an dofir hu mer eis Verstäerkung geholl. Salut! Moien! Hallo, hei sinn ech rëm. Gouf gesot, kënnt een ale Bekannten zeréck, dat war en dann. Oh, de Maurice ass einfach, fir mech ass de Maurice e Virbild. De Maurice ass effektiv un eis zwee Coachen erugetruede mat der Idee fir en Challenge. Maurice, so eis wann ech géif ganz kuerz, wat mussen d'Kandidate maachen? Jo, dir léif Kandidaten sollt elo e puer Flëssegkeeten no hirem pH-Wäert sortéieren, vu sauer bis basesch. Den éischte vun iech, deen déi Reihenfolg richteg an den Tablet agëtt, kritt de leschten Ticket fir an d'Finall. D'Iddi vun dësem Challenge ass mer komm, wéi ech doheem sutz an d'Chimie fir meng Première widderholl hunn. Do war hannen am Buch dann esou eng Lëscht vun Indicateurs chimiquen, déi schéin hir Faarf änneren. Do hunn ech mer geduecht, Boah, dat gesäit cool aus. An dann hunn ech mech gefrot, Gëtt et dat awer och a sou alltägleche Saachen? Da sinn ech erof an d'Kiche gaang, ech hu mer en schwaarzen Téi gemaach, hu mer Zitroun dra gemaach. An dann ass mer opgefall, dee wiesselt seng Faarf vu schwaarz op rout. Ha, do hunn ech eppes fonnt. Dann hunn ech weider gegoogelt, hu gesinn, déi hu mega vill Liewensmëttel, déi einfach hir Faarf änneren. An do wosst ech dann, dat wär eigentlech eng mega cool Challenge fir de Fernseh. Mat pH-Pabeier wier et jo lo einfach, de pH vun de Flëssegkeeten ze bestëmmen, mee däers hutt der leider keen. Dir musst lo är eegen pH-Indikatoren mat Hëllef vu Geméis hierstellen. D'Saach ass, ech weess net vill iwwert dat Thema an dat wäert mir héchstwahrscheinlech herno an de Fouss schéissen. Mee nach ass eng Stonn Zäit do a lo geet et drëms Vollgas ze ginn. Ech hu guer keng Ahnung. Ech weess awer, dass de Mister Science, also de Joseph, ass heiansdo bei äis an de Lycée komm fir seng Show ze maachen do an do huet hien och Waasser verschidde gefierft an do war do war Chou rouge. Dat ass a mengem Kapp bliwwen. De Paul, Loris a Frédéric si prett. Maurice, un dir d'Éier de Go ze ginn. 3, 2, 1, Take off! Bon, on a des seringues, on a aucune information, aucune instruction. En Challenge an zwou Phasen fir eis 3 iwwreg bliwwen Halleffinalisten. Bei der éischter hunn se eng Stonn Zäit fir mat Hëllef vun deem wat se op hiren Dëscher leien hunn, pH-Indikatoren hierzestellen. Dofir hunn se elo och verschidde Substanzen als Referenz op hiren Dëscher stoen a kënnen domat Tester duerchféieren. Dës Referenzen gi bei der zweeter Phas vum Challenge dann ewechgeholl. Hinne bleiwen nëmmen hir selwer zesummegesaten Indikatoren a mat deene mussen se dann de pH-Wäert vun onbekannte Substanze moossen. Mee elo mol vu vir ugefaangen, Wéi stellt een esou ee pH-Indikator hier? Dat mussen se elo mol erausfannen. Hei ass net onbedéngt déi evidentsten Challenge, huelen ech un. Ech mengen, mir fänken un a mär schneiden eis hei mol 5 kleng Stécker raus. Bësse Saier. Bëssen. Dat heiten ass wierklech, dat ass eng haart, well et gëtt keng Consignen iwwert fir een iergendwiss iergendwous hin ze leeden. Et huet een einfach ganz vill Materialen an domadder muss een eens ginn. Si brauchen elo hei net onbedéngt Instruktiounen, well si hu lo eng Stonn Zäit. A wa se sech d'Material ganz gutt ukucken, si hunn e Messer, si hunn eng Rapp, si hu waarmt Waasser, da kéint een wierklech vum selwen drop kommen. A mir hunn wierklech geduecht, ok, den Challenge virun der Finall, Dee muss méi schwéier sinn. A mir hätte wierklech gären, dass se keng Uweisunge kréien a kee Rezept onbedéngt, mee dass se vum selwen drop kommen. Wann eng Beschreiwung nogeleeën hätt, hätt ech se wahrscheinlech dës Kéier och gelies, well dat een Thema ass, wat mir net sou läit. On a quelque chose là-dedans? De l'eau. Do hunn ech ugefaangen mam mat verschiddenen Ingredienter e bëssen ze kucken op déi iergendwees reagéieren mat deene verschidde Léisungen. Nee, do deet sech guer näischt. Ok, gutt. Je vais essayer de fabriquer un papier pH. Combien ça dedans? Qu'est-ce qui va se passer? Est-ce qu'il se passe quelque chose? Wann een an der Dusch ass a sech wäscht, da steet op ville Seefe respektiv Duschgellen, datt déi pH-neutral sinn. Mee wat ass dee pH-Wäert iwwerhaapt a wat mussen eis Kandidaten hei moossen? Joseph. Wat ass méi sauer, Zitroun oder Esseg? Bon, dat kinnt ee lo vläit schmaachen, mee d'Chemiker, déi hunn dofir eng pH-Skala erfonnt an déi geet bei den gängegen Haushaltssaache vun 0 bis 14. Bei 0, do hu mer déi Saache wéi Salzsaier, déi souguer kënnen Metaller wéi Eisen opléisen a kuerz driwwer hu mer Zitroun an dann Esseg. Op där aner Säit hu mer de Contraire vu sauer, an nee, dat ass net séiss, well soss kinnt et nämlech net eng süss-sauer Zooss ginn, hm, an dat wier schued. Nee, de Contraire ass basesch, a basesch sinn zum Beispill Saache wéi Bakpolver, Wäschpolver oder Spullmaschinnentabs. Wann ee lo eppes Basesches mat eppes Sauerem vermëscht, dann neutraliséiert sech dat. Neutral sinn déi Saachen, déi an der Mëtt sinn. Dat ass zum Beispill Waasser oder dem Olivier seng pH-neutral Seef. De pH-Wäert, dee seet eis vereinfacht, wéi héich d'Konzentratioun vun H-plus-Ionen an enger Léisung ass. An H-plus-Ionen ass eppes, wat mer an enger Léisung dran hunn, soubal mer bësse Waasser dran hunn. Molbier, Kabes, awer och anert Uebst a Geméis kënnen hir Faarf änneren, jee no H-plus-Konzentratioun. An dat läit un hire Faarfstoffer. Heirobber kënnen sech nämlech dës H-plus-Ione fixéieren. Doduerch ännert sech d'Struktur an och d'Aart a Weis, wéi se mat Liicht interagéieren. An dat ännert eben d'Faarf. A genau dat kënnt dir doheem nomaachen. Dir maacht iech elo e roude Friichtentéi an da maacht der e bësse Spullmaschinnentabs dran an dann erlieft der d'Faszinatioun vun der Chimie. Awer wannschgléift net méi drénken. Hei, 1, 2, 3, 4, 5. Pro Substanz huele mer eng Pipett. Ech probéieren all Geméis, kucken ob ech do direkt eng Reaktioun draus kréien wann ech dat drop schëdden. Jetzt wollen mer einfach mol probéieren eppes drop ze maachen. Deet sech guer näischt. Maache mer eng Kéier e bësse vun der stäerkster Saier drop. Muss ee ganz gutt domat oppassen, well et ass net gesond fir dat an d'Aen ze kréien oder sou. D'Ressourcë si ganz, ganz ageschränkt. Et muss ee wierklech och oppassen domadder. Ok, wat ass wann ech dat heite lo mol zerschneiden? Ganz. Ob mer dee mussen opschneiden, weess ech net. Wa mer eng Kéier zougeschnidden, eng Kéier opgeschnidde maachen, hunn der jo hei wierklech genuch. Je commence un peu à comprendre là. Un plus violet que l'autre, rose. Moie Maurice. Moien. Merci fir Ech hunn däi. eng Kabeszalot bestallt. Jo, hei gëtt gekacht. Ganz gesond. Mir si bei Take Off Cooking Show. Ah ja, The Bake Off oder sou eppes. Ah, Bake Off. Also wat ech gutt fannen ass, datt keen dat heiten Experiment kennt, obwuel et eigentlech eppes ass, wat scho vill Kanner an der Primärschoul maachen. Genau, si schéngen allen 3 elo mol am Ufank bësse verluer ze sinn, ze kucken, ok, firwat hunn ech dat a wat kéint mer dat bréngen a wat dat. Mee ech mengen, de Fred, dee kënnt awer elo sou lues op déi richteg Idee. Voilà, on va, on va extraire les, les, les jus des différents ingrédients. Ooh, dat hei kéint eppes sinn. Ganz verdäiteg, do ass ganz rout. Hei wierklech guer net méi. Soll mer dat dann opschreiwen? Blo Bier. Nach, hui. Do gëtt vill méi rosa. Blueberries maachen Acide rosa. Gutt. Nach schéngt kee vun de Kandidaten eng richteg Idee ze hunn, mee de Pol huet lues a lues déi richteg Erkenntnisser. Am einfachsten wier et, si géifen hiert Uebst a Geméis kleng schneiden an a waarmem Waasser aweechen. Da géifen se eng konzentréiert a faarweg Indikatorléisung kréien, mat deenen se duerno hir Miessungen duerchféiere kënnen. Zum Beispill ännert de mofe Jus vum roude Kabes seng Faarf, jee nodeem wéi de pH-Wäert ass, mat där de Faarfstoff vermëscht gëtt. Ech léisen all eis Friichten a Waasser op an dono kréien ech propper Waasser a propper Léisungen, mat deenen ech experimentéiere kann. Zitrounejus misst Acide dran hunn. Et huet och Limonén dran, domat kann ee Ballon platzen. Dat mer zwar elo eppes bréngt. Bon, dat hei ass wäiss, do misst een den Ënnerscheed u Faarf duerch dat och direkt gutt gesinn, wa mer dat einfach elo hei a Segmenter schneiden. Kräischzopp. Hu mir geduecht, ah, dat maache mer nach dobäi, wat hinnen näischt bréngt. Kucke mir an Ënnen, da kënnt well een drop, se ze schnibbelen, dann hu mer e puer Tréinen. Am Endeffekt huet et richteg no Zopp an no, jo, Geméiszopp gericht am Fong. Sinn zou an ass nach zou. Dat hätt mer elo och kee kéinte soen. Neen, dat léisst sech net op. Muss mer och notéieren a kucke mer, ob sech dorun eppes ännert. Ça, c'est basique, ça, c'est acide, ça, c'est plus acide qu'acide. Heibäi ass och näischt. Dat kënne mer jo emol. Da ass scho Substanzen drop, dat kënne mer eis ewechgeheien. Oh, dat, uiuiuiui. Ah, fierft sech do net iergendeppes? Je sens que c'est un peu un scam ce truc là. Behuelt et sech vläicht anescht, deemno d'Waasser gekacht ass bei deem heiten? Dat ass genau de Prozess, wou d'Sciencen hu wou do getest gëtt. Dat ass Hypothese setzen, erausfannen, probéieren, Experimenter maachen. Dat ass wierklech eng ganz cool Challenge an do muss ech him soe Chapeau. Ah, c'est peut-être pas un scam. Ah, ça c'est bien ça. Komm mir man dat mol a waarmt Waasser, sou e bësse freck, bësse frecken a waarmt Waasser an dann ech gëtt dat och mof an dann. Jo, vill Flëssegkeet kënnt hei net eraus. Fir all déi Schlaumeieren, déi hei virun der Tëlee sëtzen, déi soen, dass se et besser kënnen, dat wëll ech gesinn. Et ass ëmmer einfach, hannert der Tëlee ze sëtzen, dat grad gesinn ze hunn, iergendwous oder gelies ze hunn a sech ze soen, Oh, wat sinn dat da fir Tollpatschen, et muss een dach kloer esou an esou an esou maachen. Jo, déi Leit hunn den Drock net. Déi Leit vergiesse villäicht och heiansdo, dass mir nach an der Schoul sinn. Oh freck, oh freck, merci Pater. Also de Loris deen huet elo entdeckt, dass ee mat Molbier a mat Kurkuma effektiv Faarfënnerscheeder ka gesinn, je nodeem wéi de pH vun der Solutioun ass. Mee Kurkuma, do gesäit ee just wierklech am basesche Beräich eppes. A mat dem Molbier, jo déi sinn effektiv net schlecht, mee heen schneit d'Molbier wierklech op an drëpst dann d'Solutioun drop. Do erkennt een elo net ganz gutt den Faarfënnerscheed. Wann ech et richteg hunn, hunn ech et gepackt. Kann ech de Buzzer drécken? Wann ech de Buzzer drécken, dat mécht zwar näischt, mee ech drécken en awer, well ech drécke gäre Buzzeren. A wee weess, ob dat dee leschte Buzzer gëtt, wou ech drécken. Wann ech mol kéint de Buzzer drécken, ech hu meng zwou Methoden, si mussen ophalen, dat géing mir extrem vill bréngen, mee sou ass des Challenge dann halt leider net. Oh, dat ass, wéi schéin! Hey, hunn ech fir eemol eppes richteg gemaach? Ass dat doten net schéin? Ass dat net hei dat doten fir d'Fortnite-Spiller? Dat ass een Jug Jug. Juhu Loris! Ech wënsche mer de Loris gewënnt! Dat géing ech mega cool fannen! Ech schloen der vir roueg ze sinn, dat wär pas mal. Deet mer leed Paul, mee kanns awer deng Léisunge soen? Da maache mer et. Ech wëll jo, ech wëll jo all déi nämmlecht Chancen, well se ëmmer mat den nämmlechte Saachen dohi gestallt ginn. Ech wëll awer hunn, dass dat eng fair Challenge bleift. Géifen déi 21 Kameraen op hee geriicht sinn, hätt hie guer kee Problem domat, déi z'entertainen. An jo, hie gefält mer als Persoun, dofir dann, ech fannen dat och witzeg, kann domat laachen. Oh, wéi cool ass dat do? Kann ech e Buzzer? Nee, okay, ech maachen net. An ech weess net, wat den nächste Schrëtt ass, wou ech muss maachen. Coolen Challenge, Maurice. Du häls esou, ah ok, cool. Mat wat ass dat doten? Dat ass Myrtille. Dat ass Myrtille. De Paul ass um gudde Wee, hien huet seng Solutioune gemat an hien test déi och elo mat de verschiddene pHen an seng Resultater drëpst en op de Pabeier. Awer iergendwann wäert dat dann de Pabeier anzéien a beim Dréchnen do ännert sech d'Faarf och erëm. Dat heescht herno hëlleft him dat net sou vill. Besser wier et, hie géif et am Reagenzglas halen, wou en d'Tester mécht. Wann ech mer spéider en Auto kafen, villäicht an där Faarf. Soen ech deenen dat, wann ech klift. pH 14 gemëscht mat geschielter Ënn oder sou. Mee wat ass mat der Base? Ass do een Ënnerscheed ze erkennen? Ech konnt meng Basen net auseneen halen, déi waren allen zwee gréng. Dat heescht, wa 4 pH dozwëscht ass, zwësche 14 an 10, ass awer schonn vill Sputt. A wann dat dat nämmlecht Gréng ass, wann ech dann dono muss vergläiche goen, da géif ech dat net hikréien. Wéi? Un tiers. 3. Ech si ganz zefridde mat der Aarbecht vun den 3 Kandidaten. Ech hu genau dat gesi wat ech gehofft hunn, nämlech dass se ganz methodesch dru ginn, dass se villes versichen an dass dann och wierklech esou een Aha-Moment optaucht, wann een net weess wéi et geet. Ech denken de Paul ass vir, deen huet elo wierklech eng ganz schéin Indikatorléisung gemaach. Genau, an seng Léisung ass och konzentréiert genuch. Ok, mir gesinn hei däitlechen Ënnerscheed. Geet elo nach an d'Prepa dat do. Ech hunn verschidde Methode fonnt wéi et geet, mee ech hunn nach net deen Ausmaass wéi ech gären hätt. An elo ass et nach just eng Minutt, déi lescht 60 Sekonne lafen. Theoretesch gesi missten déi Methoden duergoen, fir all eenzelne pH-Wäert kënne vuneneen ze ënnerscheeden. Oh, lo huet e och e puer Faarwe stoen, awer ganz verschiddene Saachen. Geet herno awer och em Schnellegkeet. Hoffen ech, dass ech da méi schnell sinn. 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! Ech si gespaant, wéi gutt hir Léisunge sinn, wéi wäit hir Léisunge sinn an ech natierlech géing ech och gär wëssen, wat si da elo gemaach hu fir dat Resultat ze kréien. Déi richteg pH-Reihenfolg, déi siche mer elo an der spannender leschter Course! Startschoss vun der zweeter Phas vum Challenge. Elo geet et drëm am séiersten déi 7 onbekannten Flëssegkeeten ze sortéieren, vu basesch op sauer. Wiem geléngt dat a wien zitt domat an eng Finall géint Ella? De Loris, dee rennt derduerch, dann maachen ech dat och. Dann sinn ech besser wéi de Loris bei sengem eegene Spill. Ech setzen all in op de roude Kabes an bam, ech schëdden dat direkt an de 14 Solutioun. Dat heescht, wann et lo net geet, da geet et guer net. En hëlt sech net d'Prouf eraus, fir dat mol am Klengen ze testen. Wann dat elo net richteg ass, da kann en méi gewannen, well en huet all seng Solutiounen elo kontaminéiert souzesoen. Fir dass mer näischt duerchenee geheien. Boah, de 4, dee kann ech erkennen, dat doten ass eng fett Base. Hei ass eent, do ass 7. Ech hu méi Confiance an de Pol, ech hunn op säin Dësch geluusst an dat wat hien do stoen huet gesäit wierklech erstaunlech gutt aus, also ech schumme mech bëssen. De Pol ass den éischte Kandidat dee buzzert. Seng Reihenfolleg muss hien elo um Tablet antippen. Déi aner Kandidate gesi seng Äntwert allerdéngs net. Ass seng Äntwert richteg, ass hien eisen zweete Finalist. Wann net, da kritt en eng 3 Minutte Strofzäit. Ok, et ass geschitt. Wann de Pol et richteg huet, huet hien dat absolut verdéngt. Dann huet hien sech mega virbereet, huet hien déi richteg Léisung fonnt. Ech war ganz iwwerrascht, dass hie sou schnell eng Auswärtung hat an hie geet dohinner an dann ass natierlech Otem halen. Ech si mer ganz sécher, ech hunn se all geuerdnet, sinn ganz ganz schéin. Du kanns kucken ob s de an d'Finall kënns oder Strofzäit kriss. Voilà, 3 Minutte Strofzäit an där de Paul net buzzeren däerf. Eng 4 hunn ech vergiess, si steet bäi mär E bësse méi an der Mëtt vum Dësch. Eent, zwee, dräi, véier. Ech schëdden waarmt Waasser dran, an Tëschenzäit maan ech d'Aciden iwwerall hi wou se higehéieren, sou schnell wéi et geet, an dann geet et drëms iwwerall einfach Auswäertungen ze maachen. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, il y en a bien sept hein, pas que je me fasse berner encore une fois comme un con, putain. De Frédéric huet gebuzzert, domat ass dem Paul seng Strofzäit opgehuewen. Wat den do mécht ass falsch. Ech kucken e bëssen wéi d'Hand sech beweegt. Seng Beweegung geet guer net sou wéi meng. Ech verstinn, dass ech wahrscheinlech eppes verwiesselt hunn. An 3 Minutte Strofzäit an direkt drop de Buzzer Nummer 2 vum Paul. Ech si sou gutt wéi fäerdeg mat auswäerten, dat heescht ech wäert meng Chance och gläich probéieren. Gëtt dat dem Paul säin Gléckscode? Entweder Hien huet elo ganz schnell eng Aart a Weis fonnt, fir dat erëm ze optimiséieren, wat e gemaach huet, oder en ass e bëssen um Taaschten. Ok, kontrolléier. Also ech war bei dem Paul säin Dësch an alleguer alles war richteg, alles steet an der richteger Reihenfolg. Hie kënnt dohinner an e fänkt mat der Zuel hannen un. Buzzer vum Loris. Ech weess wat déi 3 op der enger Säit sinn, ech hunn eng Idee wat déi zwee méi ënne sinn an dertëschent ass Gerot. Also probéier ech mol meng Chance, well wann een net probéiert, da kann een net gewannen. Ma ech mengen de Loris dee konnt et net loossen, huet geduecht ech hu lo warscheinlech souwisou meng lescht Chance. Ech drécken och, Strofzäit 3 Minutte Loris. Wou ass mäi sechste ganz Zäit hin? Ah. 7 an 4, do hunn ech gesinn, dass eigentlech d'Solutioun vum 4 e bësse méi wäisselzeg war wéi déi aner. Ech probéieren dann einfach déi zwee ëmzedréinen. Hunn ech nach eng Kéier an der Luucht gehal, Kéier gutt gekuckt, ok, jo deen heiten ass villäicht e bësse méi lilazeg. Do war ech awer zimmlech confiant fir no vir ze goen an nach eng Kéier meng Nummer anzetippen. Ech weess net wee elo wéi wat wou fir Äntwerten huet. Et geet elo einfach drëms Daumen dréinen, dass ech lo mat der richteger Äntwert an mäi Kapp kommen. Hie geet awer den anere Wee. Hie geet bei mär um Aarm erop amplaz erof ze goen. Du kenns deen Drock deen een hei huet, he? Jo. Oh freck ass dat spannend. An domat ass de Frédéric. Zweete Finalist! Dat ass Euphorie, wéi ech se ganz selte gespillt hunn. Also dat ass dat, wouno ech wierklech vill gestreebt hunn. An ech hat et och. An ech, Iesel deen ech sinn. Hunn et falsch agetippt. Dem Frédéric seng Äntwert ass richteg. Gutt gespillt fir heen. Ech sinn enttäuscht mat mer selwer. Ech hu méi vu mir erwaart. An der zweeter Saison hu se mech net geholl, well ech net genuch geschwat hu fir d'Leit. E bëssen den Opposé vum Loris deemools. Ech hunn meng Gedanken net kloer virubruecht an ech hunn einfach op schnell schnell alles gemaach. Doraus hunn ech vill geléiert. Ech war dee Moment ganz enttäuscht, muss ech éierlech zouginn. Ech war net frou, mee ech hu mech do driwwer gesat an ech hu mer gesot, hei mell dech nach eng Kéier un, et ass et wäert. Ech hunn nach net ganz vill a mengem Liewen, nach net esou oft esou eng Erreur gemaach, déi mech, déi mär 5.000 Euro kascht. Dat ass, dat fillt sech schäiss un. Dat heescht, ee klengen Iertum, stell der vir, ee klengen Iertum kascht dech 5.000 Euro. Au! Et gëtt eng cool Finall. Ech wär gären derbäi gewiescht. Ech hätt et och verdéngt, derbäi gewiescht ze sinn. Mee bon. All Kéiers déi Euphorie fir eemol weider ze sinn, eemol weider ze sinn, eemol weider ze sinn, ëmmer weider, weider, weider an dann elo ze kënnen an der Finall stoen, dat fannt ech mega. Dat. Hunn ech keng Wierder dofir. Ech bereien net, dass ech Take Off matgemaach hu, sécher net, mee ech war einfach net gutt genuch dee leschten Dag do hei an jo, domat muss ech lo wuel an d'Bett goen. Et war esou eng cool Aventure, ech hunn esou vill interessant Läit kennegeléiert, fir d'Liewen och. De Frédéric gewënnt dem Maurice säin Challenge a Maurice, dann däerfs du och den Ticket fir d'Finall iwwerreechen. Vill Gléck an der Finall, Frédéric! Merci villmools! Fred war ni am Duell, zack, riicht duerch bis an d'Finall. D'Finall gëtt elo säin éischten Duell. Krass! Krass, an dem Ella ass och säin éischten Duell, nee? Jo. Fréckt, ja, nach ni an engem Duell. Ja, dat ass wierklech, dat ass unique hei, dat hat mer nach net. Impressionant. Ella géint Frédéric, dat ass d'Finall vun der drëtter Saison. A wien déi gewënnt, dat gesi mer d'nächst Kéier bei Take Off, der Science Challenge Show. Hie wäert och ee gudden Ekippeleader sinn elo fir d'Finall. Ech denken, an Ella ass ganz speziell op seng Aart a Weis an ech freeë mech schonn fir deem seng Maschinn kennen ze léieren. Gleeft un iech, dat ass ganz wichteg. Jiddereen vun iech huet et verdéngt seng Dreem ze erreechen. Schéin nämlech Paff. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.